Naheisen On Air ta un kordialidat di Audi, Seat i Volkswagen, KLM Royal Dutch Airlines, Lucky Cosmetics, Cur Aloe, Plant in a Bottle, Cariflix, PBS Docucentro, Burger King, Cas di Cultura, Domino's Pizza, Dolce Vita Occasions, Van den Tweel Supermarket, Restaurant Comedor Criollo y Tele Kòrsou Productions. Awe den Naheisen On Air. Ami mi yu por keda drumi awor aki mes por keda drumi na kas di no amigo of amiga gewoon ke men di skol na modi papia. Ami ta bay purba saka e loke ku nos por siña eigenlijk for di henter e geval aki. Korekto. Bo komprende anto. Ku bo tin bo bèrdat. Mi bèrdat anto ku e bèrdat. Pa mi kere pa mi state awor aki ku Michael Jackson ta un pedofil mi mester wak. Sí. Kiko bo ta pensa? Michael Jackson tabata un pedofil sí òf nò? Pero pues aki ta tristu e historia ta sèn afó aki Sí, no. pero Pero ku mi ta traha un Bal kòfi, nada. ku mi ta traha un Ta kòfi kaba mi ku ta bo. problema. KLM Curaçao introduces private boarding. An exclusive time-saving, luxurious way to check in at Curaçao Airport using the facilities of Jet Center Curaçao. We'll take care of your rental car. A personal hostess checks you in immediately. Customs and immigration are handled on the spot. No lines, no waiting time. Easy and comfortable. Use the time you save to do duty free shopping. To freshen up. Or to have a drink or luxury meal. When it's boarding time, you'll be privately escorted to your plane by car. Experience the luxury and comfort of KLM private boarding. The perfect beginning of your flight. Make your reservation now. KLM Curacao. Komo e di ocho yu di Joe i Katherine Jackson, Michael Joseph Jackson a kuminsá su karera artístiko na edat di apenas seis aña den The Jackson Five. Na aña 1971, Michael a disidí di ekspandé su horizonte i bai kuminsá traha riba un karera komo solista, ku finalmente a hasié un di e, bo por bisa, figuranan públiko mas eksitoso, mas popular, anto riba e spektro musikal sigur un di e hendenan mas influente di siglo binti. Sinembargo, aparte di tur e éksito desproporshonal aki di e figura Michael Jackson, for di aña diosnuebe 23, akusashonnan serio a kuminsá persiguié di abusu seksual kontra mucha hòmbernan chikitu menor di edat. Awe mi tin un panel di oro pa nos eksplorá e tópiko aki. Amigunan na kas, e edishon aki ta un gentilesa di KLM ku servisio nobo di private boarding, e liña di produkto Cor Aloe i Van den Tweel Supermarket, Zeelandia i Yantil. Bon bini! Van den Tweel Supermarket na Zeelandia ta warda bo shete dia pa siman for di mitar di ocho di meinta nònstòp te mitar di nuebe djanochi, ku su produktonan di kalidat oropeo superior i su servisio inkomparabel. Pasa serka nos i buska tur bo produktonan di marka Albert Heijn ku bo no ta haña niun otro kaminda. Like nos riba Facebook i Instagram, Van den Tweel Zeelandia. Van den Tweel Yantil ta habrí di ocho or di meinta te nuebe or djanochi. Bo ta bon biní na Van den Tweel Zeelandia i Yantil. Ey, min sa di bosan, ami bruma mi koy kome kinan kaba. Juffrouw, serio ku aki ta? Ay no, ke a manda mi? Mi yuma bai Burger King swa. Burger King, come dushi, paga tiki. Amigonan den sintonia ta un placer pa yama bo bon bini for di e showroom Audi, Seat y Volkswagen ku ta nos kas di nos programa pa kasi dos aña kaba. Anto den kuadro di nos tema di awe mi tin Morrison Isenia, Natalie Antonia, Arowan y Morgan Isenia pa nos papia di Michael Jackson si e tabata un pedofil realmente of no. Morgan, Michael Jackson, kiko ora bo tende e nomber ei, kiko e ta hasi den bo kabes? Ki espasio Michael Jackson tin den bida di Morgan Isenia? Bon, King of Pop no. Pa mi eigenlijk un fenomeno. E ta keda, no obstante di tur loke ku awor aki ta hungando, e ta un di e hendenan ku eigenlijk a a pone hopi barera of a schuif hopi barera eigenlijk den mundu di di musica y no solamente musica eigenlijk di showbiz. Esey ta loke cu ta e prome cos cu ta bin eigenlijk na mi ke men di. Fanatico del alma? Fanatico. Mi ta ta mi ta tin pa mi pone mi one two semper ta Prince caba Michael ke men di pasobra semper ta tin e rivalidad ey si ke men bo ta tin e rivalidad di Prince cu Michael Jackson pero Mi ta tin prome Prince pero despues Michael Jackson. A mi por deci. Hitnan di Michael Jackson cu a toca bo? Bo a biba cune? Bon, Thriller mi ta kere ta un di esnan cu a, na mi por eigenlijk henter e album di Thriller. Ke mende no e tema so of no e e cantica so pero henter e album di Thriller eigenlijk ta ta un kos sumamente grandi. Ke mende ta ta pa mi, anto tempu nan ta ta DJ hè, ke mende tempu nan mi ta DJ, ke mende e ta ta ègt un un Fenomeno. Sí, e ta ta un fenomeno y y henter e album ta ta bon, ke men di kada un dje diskonan, kada bes ta bolbe sali un kos nobo atrobe, ke men di ègt e koi ta ta si mi no ta ekiboká un momento, un mijlpaal den den farándula of den den showbiz. Aaron, Michael Jackson, ora bo tene nòmber, ke kiko kiko ta hasi pa bo? Bon, Michael Jackson ta un artista ku mi a lanta kuné. Di mes, na momento ku mi a nanse, mi a nanse den final di setenta i sinku nei, di setenta, bo ta krese ku Michael Jackson, bo ke bisti manera Michael Jackson. Ma bo tambe ta kòrda henter e fenomeno, abo E ta ta jacket mucho kòrá, ori. e jacket kòrá mi ta tine, e sapatu pretu, bo no ta tine e mesun kos, pero bo ta buska un sapatu mokasin pretu asina pa bo tin, tur e glitter ku tur e sparklynan ku semper e tin. Awe nos tin nan, ora mi a tene Michael Jackson mi di nos tin un bisinti ki na glitter ku spark. Bo komo ne? Me hasta moda Michael Jackson a a influensha. Si. Ke men di aparte di aparte di su kantamentu mane Marvin ta bisa e sistema ke tin ku su show den otro kuminsando for di e intro so kaba kaminda ku bo ta tende zumm dje sena kai flou kaba te men na e zoom ei so e ta hasi chaka ku hisa bril bintisinku mas ta kai flou ke men di tipikonan asina ta pone bo kòrda ku e guy aki ta ta en bèrdat un real king anto ya na final aki tòg ta saliendo kosnan ku Ta menos king. Ta menos king kosnan tiki mas suku ku bo ta bisa e e unda nos ta bai aki. Netty. A mi biba e temporada di Michael Jackson como un mucha muhe, mi no tabata DJ e tempo ei ainda. Ainda, ah. Si, mi Ah, no ma tabata, kere? no, mi Ah, no tabata ok. DJ ainda, dus den den e e e tempo di gloria di Michael, Si. pero mi por bisa bo cu m'a bib'é cu hopi pasion pasobra nos tabata hunga pusta, ken den nos nos grupo por canta e canticanan mas miho fo'i cabes. Cassette, skibi, cassette, skibi, paso ainda cuminsa e tempo ey ta tin nun otro manera pa bo haña letra. Cassette skibi, Sí, Jesus. cassette skibi. Graba riba cassette, nos ta skibi, anto Ami a biba e tempu ei hopi great pasobra nan tabata identifiká mi masha hopi mes ku su ruman muhé. Bo mes sa komo mucha yòn, komo mucha yòn bo ta sinti bo great, tur hende ta yama bo Janet Jackson. No, e rekuerdonan ku mi tin di Michael ta hopi grato. Su músika, su letra ta asina profundo, anto pa ami su mi kantika faborito Mas ku tur, e ta mas bunita ku tur. Ku tur rèspèt pa tur hende sinta aki nan ta happy. Morrison. Bon, pa mi, Michael Jackson. Mi ta kere e ta ta manera, manera ta bisa, un icon, no? Un hende ku a revolushoná henter Su e mundu di músika a pop. marka bo hubentut tambe? Wou, mi ta ta fanátiko, no? Si. Mi tambe a lanta den e époka ei, so mi tambe di shete dos bien riba. Dus mi tambe a maki mi tur e temporada di Michael Jackson, anto pa mi ta un hende ku el a mene, el a revolushoná henter e sistema di bisti, e sistema di duna show, ke men di e manera ki ora ami ta kada un show ke nan ta bai pone ku nan ta bai pasa na televishon, mi ta ta ègt para pa mi wak pasobra manera bo ta bisa e intro. E manera so ki ta bay dress. El a bo wak su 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 manera di presenta so ta ta aparte. Unico guy cu ta bin cu cason Alves Stengel cu un sapato di temporada di cu Juena ta bisa ta ke cosa ki ta bisti pero su moda cu el a trece su manera di presenta su cancionnan ami tambe ta ta gewoon un follower un fanatico pasobra el a cambia henter e sistema di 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 mi ta kere di di e mundo di pop con un artista presenta. Anto pa mi manera bo ta bisa Netty ami mi cancion pa mi di dje ta ta Man in the Mirror ku mi ta ta un kanshon ku mi ta ta gewoon mi ta ta like anto ku the way you the way you make me feel the way you make me feel ke mene videoclip ta kosnan ku mi ta ta Pero eigenlijk e ta moeilijk pa bo pa bo bai skohe un kanshon favorito dje guy aki. Semper ora mi mi tende mi ta keda kòrda di bini. Pero manera mi a bisa den mi intro Michael Jackson tabata un di e figuranan Mas influente pero no den musica so, tur tereno awor ki mi ta tende moda, musica, tur limite era manera pusha nan. El a revoluciona henter e mundo ei. Bo sa, si bo mira for di aspecto cu añanan ochenta ta keda eigenlijk un tiki e añanan, si bo ripara awor ki mes, ke mende hopi cos ta bay bek atrobe. E miyo añanan pa loke ta farándula, e miyo añanan. E tabata e. E icono eigenlijk, ke men ta manera si bo tira un druppel den awa bo ta haña manera e e e ke men di e guy aki gewoon den mei mei den añanan ochenta i nan el a gewoon impacta riba tur area bro. Ta único hende ku a bisti ta único hende ku a bisti toentertijd un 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 pak di salinasa shh Sí. Ok, Michael dos Jackson left the building ayo. Dos kos mi ke mi ke mi ke konkluí promé ku nos sera e segmento aki. Ke men e fenomeno ku mi ta lesa di dje ku Michael Jackson tabata na mundu e tabata na Kòrsou tambe. So ami tabata mucho hopi chikí. Sí, Tòg? Sí. definitivamente. No, no, mi a nase ochenta i nuebe, ku kias mi ta papiando? Mi no, mi ta mi ta ta di simia ainda. Pero na Kòrsou tambe tabata Na asina. Kòrsou tambe, ke men di bo bo no ta ska manera manera Aaron ta bisa ke men di But e koe di bisimentu di jacket koraita ta gewoon te koe ta ta moda brother. Kla. Ku Montenegro no konta. Sí. Ok, awor wak, e promé akusashonnan a kuminsá for aña 1993. Sí. Kon e promé reakshon ta ta ora bosnan íkono a haña un nubia di pedofilia riba dje? Na 1993 kon públiko a a a risibí e kos ei na Kòrsou? Boso no ta kòrda? Si mi por kòrda, tabatin hopi sintimentu di van, e kos ei ta bèrdat? Duda. Sí. Paso tòg e tabata hopi stimá. Sí, te ainda ta stimá. Sí. Ke men, un tiki manera van schuif weg na 93. Tabata e promé akusashon. Den mi konsepto, den mi gremio, sí. Sí. Den mi tambe, so ami ta kòrda 93 tempu ta tin mi djespiko aña, ke men di. Na Kòrsou, ku mi ta kòrda bon, e tempu ei, bo no ta sa masha masha hopi di pedofil. Anto, ya ta Michael Jackson lo kimente ku e kèn ta papia, ta kibra nan ke kibra amo paso e tin e tantu fama ei ke mi no sa interesá den e notisia ei mes. Ke men eigenlijk bo ta kit'é. Sí. Manera manera ta bisa berdad, si ke men naturalmente esei ta e promé persepshon, no? Ah no, wanta, nan ta e guy aki ta asina popular ke men di ta sèn nan ta buska òf ta men di esei ta eigenlijk e promé. E promé persepshon ku bo ta haña. Ja, el a, el a impaktá akinan tambe. Pero tòg. Nos a vòlg e huisionan. Alsjeblieft? Nos a vòlg e huisionan. Sí, ke men di pasobra ku ora bo wak e tempu einan no ta tin, ke men internet no ta ta loke ku internet ta awor aki. Ke men na momento ta CNN bo ta ta vòlg, ke men di tur hende ta ta manera pendiente van ki ta bai sosodé. Anto el a hasi su impakto akinan, pero no opstante djesei, Segun mi, tòg Michael Jackson a keda super popular. No opstante di e koe, ke mende el a keda gewoon, sí, ke mende el a keda the king of pop. Despues di e promé akusashon, a bin e tan famoso konsierto na Istanbul ku toentertijd TDS a pasa pa Kòrsou por mira. Di di Michael Jackson. Anto einan bo ta mira ku ketu bai su fama tabata top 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 top. Nada Aki pasa. nan el a keda ke men di eigenlijk segun mi e ko no a echt afektá. No. Amigonan na kas, m'a bin ta bisa bo fo'i luna pasá ku Van den Tweel Supermarket a bira un amigo ofisial di nos programa, anto ku nan lo a bini ku un segmento nobo masha great mes, Van den Tweel Shopping Challenge. P'esei mi ta hasi e pase ora aki pa Marimar na Van den Tweel Zeelandia pa e promé segmento di Van den Tweel Shopping Challenge. Bon dia, bon bini na Van den Tweel. Mi nòmber ta Marimar i nos ta awe na Van den Tweel Zeelandia Supermarket huntu ku dos partisipante akinan. Kon e nòmbernan ta? Natalie Isenia Frans. Natalie Isenia Frans i nos ta huntu ku tambe ku? Desiree Kratz. Desiree Kratz kual ta e partisipantenan ku lo bay dun mee awe ku e Shopping Challenge kual ta enserá ku nan tin ku buska diesdos produkto, laga nos mira Natalie, diesdos produkto den 90 sekonde, pues nan tin ku usa nan memoria hopi bon kòrda unda tur e produktonan aki ta pa kue nan den 90 sekonde. Esun ku logra kue tur esakinan den 90 sekonde lo gana e produktonan ku nan kue. Den e rekinan plus 1000 Fun Miles punto y mas riba esey nan lo ricibi shen florin di cadeaubon cu nan por shop aki na Zeelandia of na Gentil na nos otro filial. Awor aki nos bay cuminsa cu e challenge. Boso ta cla p'e? Si, sigur. Sigur? Ok. Natalie? Ready, ready ta ba. Ready, ready ta. Dus nos bay cuminsa awor aki, dus laga nos cuminsa. Start! 30 secondo mas. Tin tempo ainda. Stop! Stop, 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 stop. Ja, hopi bon. Hopi bon. Nos bai wak na casa wak. Cuanto producto bo logra coge? Natalie, con a bai? Manera bo ta tende, hopi cansá, pero mi ta kere bai bon si. Si, mi tambe, so bo a kere basta un par di cos. Ban wak, ki nos tin akinan? Nos tin e cola, ku nos ta tin riba e lista, e kip sateinan, papel di wc, e pan Bologna brood, e papaya, e tin e chips correct tambe, e chocolate biaha y e jam. Cuanto nos tin akinan? Laga nos conta. Uno, dos, tres, cuater, sinku, seis, shete, ocho for di e diesdosnan, cual ta hopi bon. Duna nos un aplauso pa Natalie, un aplauso. Hopi bon. Sorry! Tira, tira, tira. Kon a bai? Hopi kansá. Kore hopi duru tambe. Dus mi ta komprendé dikon bo ta kansá. Laga nos wak kuantu produkto bo tin. Nos tin e kola, nos tin e papel di wc, nos tin e papaya, e rice cracker bo logra kue tambe. Nos mira aki, saté, e chips, pan, jam. Laga nos konta. Unu, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho! Empate! Ta kon awo? Laga nos bai wak un mesa kon ta hasi esei. Empate! E e, e kos ta bira hot awe. Ban wak. Televidentenan, mane boso a tene kaba hoy. Nos a tin un empate entre Natalie ku Desiree, pero nos di no, nos a wak un otro manera pa tòg wak ken ta e ganadó i kon nos a hasi esaki? Nos a scan tur nan produkto i wak ken ta tin esun e bedrag mas grandi, e montante mas grandi. I nos a mira aki nan, laga nos wak. Natalie a bai promé, el a forma un bedrag di 43 florin ku 60 sèn, laga nos wak. I Desiree a sera 40 florin ku 19 sèn, dus nèt nit, dus Natalie ta e felis ganador, un aplauso p'e. Masha pabien Natalie, lo bo risibí 1000 Fun Miles punto i mas esei un kadó bon di 100 florin serka nos, anto mas ku bo produktonan ku bo a kue tambe. Komo ta esaki? Tremendo! Danki! Televidentenan, manera boso por a mira nos a yega na nos final di nos Shopping Challenge y naturalmente keda haci bo comprasnan na Barentwil Zeelandia of La Gentil. Nos a habri tur dia di mitar di ocho pa mitar di nuebe y na Gentil naturalmente tambe di ocho or pa nuebe or di anochi. Si bo ke participa pa nos Shopping Challenge, manda un message na nos Facebook page pa bo tambe por gana diferente premionan tremendo na Barentwil Zeelandia. Masha danki. Despues dje break. Ami mi yu por keda drumi awor aki mes por keda drumi na kas di no amigo of amiga gewoon ke men di skol na mo di papia. Ami ta bay purba saka e loke ku nos por siña eigenlijk for di henter e geval aki. Korekto. Bo komprende? Anto. Ey, min sa di bosan, ami blu ami koy kome ki nan kaba. Juffrouw, serio ku aki ta? Ay no, ke a manda mi? Mi yoma bai Burger King swa. Burger King, come dushi, paga tiki. Komo hende muhé ta dushi pa loke bo ta mira den spil reflehá komo kon bo ta sinti bo, no? Ami ta kumpra tur kos ku mi mester na Lucky Cosmetics. Mi sa ku kiko ta ku mi mester pa mi kuido personal, mi ta haña sigur na Lucky Cosmetics. Ami ta Maristella Koeiman, mi ta un fiel kliente di Lucky Cosmetics. Beyesa ta na bo alkanse ku Lucky Cosmetics. Na restaurant Comedor Criollo nos ta sirbi bo platonan masha dushi mes. Serka nos, nos kumindanan ta kushiná riba e dia ei ku ingredientenan fresku fresku. Bo tin gana di kome un plato criollo sabroso manera ta na kas mes bo kushiné? Nos ta warda bo serka nos na restaurant Comedor Criollo na Landhuis Dokterstuin òf na Comedor Criollo Plus na Schottegatweg Oost 65. Pa un bon plato krioyo delicioso bo mester come na Comedor Krioyo, caminda bo ta sinti bo na cas. Bon apetit! Na augustus 1993, pa promé bia Jordan Chandler huntu ku su tata a bin dilanti akusando Michael Jackson ku nan ta sunchi, masturbá i hasi sekso oral huntu ku otro i tabata evaluá pa bai kuminsá un kaso. Promé ku e kaso a logra yega korte, rumornan ta bisa ku Michael Jackson a paga famia Chandler 5 miyon, otro rumornan ta bisa 25 miyon. Echo ta ku e kaso nunka a yega korte i no ta konosí ki montante Michael Jackson a paga famia Chandler. Echo ta sí ku famia Chandler a stòp di koperá ku outoridatnan pa un investigashon penal. Awor, hopi hende a kuminsá kuestioná einanan si, si bo ta inosente, bo no ta. saka djesinku, ni bintisinku, ni un miyon dòler, pasobra bo sa ku bo ta inosente, e men di kon bo ta bai paga? Ken ke opiná promé? Si bo ta inosente. Bo sa, si, anto toevallig mi ta ta volg un tiki, mi ta buska eigenlijk tur e bandanan, no? Si. Promé ku bo formulá un opinion. Si, bo tin rason. Anto esei ta ta un pregunta ku bo ta skuchando eigenlijk den media, dikon eigenlijk a paga yori nan? Si. Dikon el a paga? Pero bo tin ku komprendé un dato no ku diesinko òf binti mion den e periodo ei pa Michael Jackson ta ta manera ta ta manera ni dies sueldo bro. Wow. Ke men di anto e e e e e loke ku na momento e tabata gana òf e tabata generando na momento nan ta splika tambe ku ta su advisors nan ta bisa tende wak mihó bo paga e kohi pasobra e loke ku bo ta gana ta muchu mas tantu. Anto lòs for dje echo einan ta importante pa bo sa tambe ku e tata di e Di Chandler. Di Chandler, un dado momento a comete suicidio despues paso nan mes tabata sinti van epa wara tin un poco nan cu no ta ta ke men e no ta ta ok cu su mes den e loke cu a sosode juist den e loke cu a sosode nan ke men di e hopi biando e factnan ey ta hopi cos cu no ta bin dilanti eigenlijk pasobra tur hende wak sea pero dicon dicon a paga e binti dicon a paga e tanto miyon of dicon bo sa ke men di pero bo tin cu tene cuenta cu riba verhouding. Ora bon, dies miyon ta di dies seldu pa e tempu einan kompará ku e loke ku normalmente ta gana. Anto e ta bai eksigí asina tantu energia, kita bo atenshon for di eigenlik e loke bo ta hasi. Mi ta Ken pensa. ta di akuerdo ku Morgan? Ami tambe tin mesun opinion, mirando ku bo ta den bo pik di bo, den momento bo ta den un pik di bo bida, bo tin por gasta asina tantu energia ku e rechtszaak, prensa ta keda molestia bo, ora bo e koe ta drag on basta largo, bo sa ki ta pasa laga mi na pas, binti sinku miyon en berdad no ta nada pa e tempo ei, laga mi na pas, ke mi ata aki, bo san bai laga mi, bai fin mi bida. Pero bo por a paga tambe, bo por paga tambe pa gewoon, oké, laga mi na pas, legu mai e kos ei, pero e no ta berdad tampoco. Juist. Bo Ke men di comprende? juist, Sí. juist. Ke men- E ta keda treki si no. Ai, sí, E ta keda ai, treki. sí. Sí. Wak, e kos otro kos ta bai muri, no? Ke men di manera la paga, Sí, sí, silencio, e fa- e bida no, sigui pasobra normal. Hace tata nan a muri. kuminsá un investigashon, pero, pero na, e famia nan a stòp di kooperá. Ke men nan ku a bin dilanti a stòp di kooperá pa un investigashon por kana. Ke men Wak, bo sa ki ta e kos no, bo tin ku keda un, tin un aspekto ku ora bo papia di Michael Jackson, Sí. bo tin ku keda kòrda si ku e nòmber, ke men di wak ta sèn ku ta papiando di dje, si ta hopi miyones bo ta papiando di dje. Ke men di e influensha ku e guy aki ta tin den añanan ochenta no, ku e tin te ainda, kòrda bon, e guy aki ta mas riku awoki despues di su morto Sí. ke ta ta na bida, Correcto. brother. Awor aki tin money. Awor aki Awoki tin nan money. Michael Jackson tin. Ta ke men di ta, si mi no ta ekiboká ta shen biyon nan ta papiando di dje, Men su imperio. Billion, si, ke men su estate. Ke men di bo tin ku imaginá ku whenever ku bo bisa Michael Jackson bo tin ku keda tene kuenta ku sèn, bròder. Si. Awor wak, mi mi ke mi ke twist e pregunta pasobra mi ke pa nos kue e tema aki di tur ángulo, pasobra mi no ke bati Michael Jackson, mi ni mi no ke imponé ku E ta un pedofil. Mi ke gewoon pa nos papia tokante di e tema aki. Di otro banda, tin hopi hende ta bisa si, pero e mayornan tambe ta un tiki kulpabel. Paso, a base di kiko paso Michael Jackson tin un, laga nos bisa un kariño, un simpatia partikular pa mucha, bo ta duna e hòmber ei tantu tempu asina ku bo yu. Kiko bosnan lo opiná riba e echo ku ta e mayornan mes a Laga nan yu bai Never Ranch. I nan wak, mi ta kere, i nan, ora bo bai wak henter e, e manera e dos gainan ku a bin dilanti wor aki tambe ku ta bai kua papia over djesei. Ora bo bai wak, mi ta kere, poniendo ami, mi ta den, den e, e ta un tiki konfuso ainda, pasobra ora bo bai tende loke e henter e biografia dje gainan aki, anto bo bai wak loke ku nos ta papia di Michael Jackson, manera Morgan bisa, ora bo papia di Michael Jackson, bo ta papia di sèn, anto bo bai vòlg loke e gainan aki ta papia, Ami no ta bai wak ke e ta ta fout si of no, of ku e ta bèrdat si of no. Ami ta bai purba saka e loke ku nos por siña eigenlijk for di henter e geval aki. Korekto. Bo komprende? Anto ami ta purba wak kiko ami tin ku tene kuenta kuné den futuro ku ta kosnan ku ora bo papia di e gainan aki pero bo tin ku wak akinan tambe. Si. Akinan mes tambe tin hopi kos ta pasa ku nos tin ku tene kuenta kuné. Anto mi ta bisa komo mayor. Bèrdat bo ta bisa e gainan e ta ta hopi. Mi no por komprende kon un mayor por hasi algo asina den un kaso asina. Ke meni i nan komo mayor ami tambe ta ta wak ku si ta un hende konosí bo ta kere bo Ni por hasi mas ke ta un nee hende konosí, nee nee het gaat ta niet. bo yu Komprende? No. Kuater ora òf un siman huntu ke gai den Anto anto na su estate nee. Sin sin wak un voorbeeld mi ta duna eh. Mi por laga mi yu bai keda un weekend seka Janet su yu, paso Janet ku ami su yunan ta mesun kos, nan ta hunga huntu. Asina. Pero tin nada ei, porque mi wak ku ta Coney Island mi tin gana di bai, nos ta bai vakantie, nos ta bai Coney Island, como bai bin otro kaminda, bo comprende? Oké, E mi awor di e ta keda, e ta keda moeilijk. Mi ta hopi interesá pasobra kiko boso ta pensa di e ponensia aki di Michael Jackson mes. Na aña 2002 el a laga kameranan siguié pa un Spesial tokante di su bida. Segun mi e titulo tabata Living with Michael Jackson. E sun ku Bashir hasi? Sí, korekto. Manera e dokumental aki a bai den aire ku a broadcast ku tin drumimentu ku mucha menor di edat den kamer ku porta será, Los Angeles a arest'é. Anto su ponencia tabata ku There's nothing wrong with sleeping with kids. Ku sleeping e ke men drumi, sleep over parties. Kiko boso ta opiná, Netty ta mayor, Morrison ta mayor, kiko bo, ok, Arwa tambe ta mayor, kiko boso ta opiná di sleep over parties di mucha serka un hòmber adulto? No, unacceptable. No mas cuando seamos asina. Pasobra ta mesun cos cu na modi papia ora ta bende, bo ta bende bo yu un voorbeeld no. Ke men ta bai, ke men ami mi yu por keda drumi, awor aki mes por keda drumi na kas di no amigu of amiga, gewoon ke men di skol na modi papia, te por keda drumi seka un hòmber hopi mas grandi kuné den e kek di ban un wikèntje ban man drumi na kai Michael Jackson. E no ta bira nada. E no ta bai. Mi ta kere den nos kultura e kos ei E ta, bo, nan si bisa tende ki ami ta, ami ta wak ami to, pero mi ta kere na Kòrsou e kultura, mi ta kere bo ta yaba ku hende ta laga su yu fásil bai keda drumi, se ku hende hòmber òf na kas di hende, nee, het gaat niet. Anto, e nan ta tene e kos ku e kos ta hasi kos un tiki straño, ki fout e mayornan ta tin ku henter e suseso ei por a yega asina leu ku bo ta haña ku Michael Jackson ku bo tin e kaso, e akusashonnan kontra dje, eh. Dus, pa mi e ta gaat niet. Den e fin di siman tras di loma den grup di mi famia mi ta ta diskutí ku mi ruman. Mi ruman ta segun mi siegu dor di e celebrity factor. Ki men p'e Michael Jackson ta un tipo di Dios ku imposibel. Awor bo ta bo bo a usa e palabra. Ora bo tin ku imaginá ku e guy aki ta ta un tipo di Dios. Dios bèrdat. Ke men di un dado momento bo tin ke men manera Aaron ta bisa e ta yega para riba stage en e ta kai flou. E ta mishi ku su bril en e ta kai flou. Ke men di imagine Pa bo por ta privilegiá di ta den su presence, te pa bo ta den su estate, ke men di, bo bo ta imaginá bo Ku eigenlijk e mayornan tambe lo a keda Exactamente, ke men di influenshá ku Pero el a nan influenshá mayornan tambe, eh, pasobra e ta Ke ta men di hasi manera e ta ta un mucha, e ta ta hasi manera e ta mucha chikito, ta ke karakter di mucha, ke men di, ke mayornan tambe kere ku, un dje mayornan kere asta ku ta un di su yunan e ta, pasobra asina speels Michael Jackson mes ta ta Influencia of e ta ta has aparenta di ta eigenlijk. Sí. O, wak, ami a bisa mi ruman e kos aki. Mi a duna un ehempel di Hugh Hefner. Ta, ta e. Hugh Sí, Hefner, Play- Sí, Playboy. Playboy Mansion. Sí. E ta doño di Playboy Mansion. E hòmber aki semper tabata públiko di bisa ku e tabata gusta muhé blònd. Sí. Kiko el a hasi? El a traha un pisina den su, den su kas patras, den su, den su estate. Sí. Anto tur dia tin fiesta ku muhé blònd. Sí. Michael Jackson a traha Neverland Ranch. Kiko tin nan sugurá tur dia? Mucha. E kos ei ta bisa algu. Boso no ta di akuerdo? Sa si bo por kompará Juist, Hugh paso kon Hefner ku ku bai bin, Michael Jackson. sí, paso kon ku Ta bai bin ta e hendenan di Hugh Wak, Hefner ei ta wak, bo henter tin otro wak, kos. wak, bo sa kita e kos, anto mi ta kere eigenlijk e kos ei ta hopi importante, pero e ta bai un tiki mas profundo. Ami ta bisa tur bia atrobe, Bo tin ku tene kuenta hopi bia den kon aki e loke ku ta pasando woki mes, pasobra bo bo ta komparando Hugh Hugh Hefner huntu ku ku Michael Jackson bivoorbeeld, anto mi a mira un komparashon poko di nan di Hugh Hefner ku R. Kelly por ehèmpel, ku tambe tin ku tambe ta den un situashon, ke men di tin un par di agenda brother, ke men di ami ta kere fielmente ku tin un par di agenda na un dado momento ku tin ku wòrdu di push through. Right? Anto, ta bisa mi ta bisa e e komparashon ami no ta kere ku bo por hasié. Ku ku ok, manera bo ta tin Hugh Hefner ta tin su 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 Playboy Mansion, anto bo ta tin ok Michael Jackson ta tin Boso kon bo e bin su Hugh ranch, Hefner su su Playboy Mansion? E hendenan tur ku tabata bai den Playboy Mansion ei tur ta hendenan mas madurá, mas grandi ku konsiente bai kaba kiko ta tuma lugá i kiko ta bai sosodé den e parties nan. I atrobe ku ora bon wak, wak atrobe Michael Jackson ta ke men ta Michael Jackson, UF no ta popular wèl, Pero no ta Michael Jackson. Pero eksaktamente, pa kon manera kua kua impakto ku e ta tin riba hende ta ta totalmente diferente. Ami ta puntra mi mes dikon sali awor aki? E koi mi tambe ke sa, yes. Dikon? Dikon? Dikon sali awor aki ku inter e kos? A kontinuashon. Ku bo tin bo bèrdat, mi bèrdat, anto ku e bèrdat. Pa mi kere, pa mi state awor aki ku Michael Jackson ta un pedofil, mi mester wak. Sí. Pero pues aki ta tristo, e historia ta sen afó aki. Sí, pero... Sí, pero... Bal nada. Ta kaba ku bo. Na restaurant Comedor Criollo nos ta sirbi bo platonan masha dushi mes. Serka nos, nos kumindanan ta kushiná riba e dia ei ku ingredientenan fresku fresku. Bo tin gana di kome un plato criollo sabroso manera ta na kas mes bo a kushin'é? Nos ta warda bo serka nos na restaurant Comedor Criollo na Landhuis Dokterstuin òf na Comedor Criollo Plus na Schottegatweg Oost 65. Pa un bon plato krioyo delicioso bo mester come na Comedor Krioyo, caminda bo ta sinti bo na cas. Bon apetit! Amigonan na cas nos ta papia awe di Michael Jackson. Despues di tur e acusacionnan di Leaving Neverland, Mi tin un panel, un kayon di panel aki, anto mi meta ta pa mi puntra nan na final di e programa aki si nan ta kere ku Michael Jackson tabata un pedofil òf nò. Promé ku mi sigui kombersá, mi ke aklará pa tur nos amigunan na kas kiko un ta un pedofil, anto kiko ta pedofilia. Pedofilia ta un sintimentu, ta ora un hende adulto, hòmber òf muhé, ta sinti su mes atraé seksualmente, prinsipalmente, ke men mas tantu na adolesente òf mucha menor di edat ku ainda no a desaroyá seksualmente. Esei ta pedofilia, e sintimentu ei di gana seksual di un mucha òf adolesente ku ainda no ta desaroyá. Pedofilia no ta kastigabel, ke men e sintimentu mes si un hende tine, No tin niun kastigu p'e den lei. Na momento ku un hende adulto hasi un akto seksual ku un mucha òf adolesente, e ora ei e ta bira kastigabel. Anto di esei Michael Jackson nunka a keda kulpá. Off record, nos tabata papia ku Netty, anto Netty ta bisa ku ku e a yega di eksperensiá vários historia kreá. Riba su bida. Ke men nos mester ta kouteloso kiko nos ta tuma pa bèrdat kiko no, Netty. Ta p'esei tambe ami ta kouteloso ku mi opinion. Pasobra si mi bai bèk den mi bida, ta de raarste verhalen m'a tende semper di mi bida. Ami tabata den paasafdeling pa pueblo di Kòrsou. Kaminda ku m'a bai pasi pero pa bishita hende. Dia m'a casa cu mi casá ta diferente historia m'a tende di mi casá cu mi yu. Ami a bira loco bai paasafdeling. Ke men tabata cosnan cu no tin ni rasgo di berdad. Anto p'esey mi no ta kere lihé ora mi tende un cos cu mi no tin Prueba di dje. prueba di dje. I nan nos ta mesun cos. Mi ta, mi ta un, mi ta un victima hinter mi bida. Fo'i cu mi diesdos aña. Ke men, pa mi kere, pa mi state awor aki cu Michael Jackson ta un pedofil, mi mester wak. Mi mester wak prueba. Living Nos ta den e miyonesnan cu ta, cu ta helemaal confundí cu henter e situacion. Ta hopi hende rond mundu. Anto kòrda pa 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 traha un un historia di un hende malu, un historia negativo pa bo plam'é rond, ta masha masha fácil ku esei bai, eh. Ku e Nos nos kuater awor aki ta E loke ku ta Netty ta kuater bisa, hende. e loke ku Netty ta bisa einan bèrdat, mane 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 Alowanda ta bisa, pa bo krea un narrative, manera ta bisa hokinan, ta masha fácil, brother. Anto. E kos ta birando ora pa ora den e era di informashon ku nos ta bibando, e ta birando ora pa ora mas fuerte. P'esei, por ehèmpel. Pasó un historia ta sèn. Sí, yo no solamente esei, pero bo wak. Pero e fasilidat di social media ku tur esei. Pero esaki ta tristu, e historia ta sèn afó aki. Sí, pero. Sí, pero. Kumida ta Bai nada. Kumida ta un Ta kòfi, kaba no ku ta bo. problema. Pero bo tin wak, ke men di e koi ta unu hopi peligroso, pero e ta. Hopi trending awoki si. Sigur, Anto sigur. e e hecho di ku na mi pone asina kinan, no dado momento ora kinan ya eigenlijk ene den hopi hende ka kondena Michael Jackson kaba, hopi hende kondena R. Kelly kaba. Por ehempel ku e e kaso di Jussie Smollett, ultimo einan tambe, ke men dado momento ora e guy ke sali, anto esei ta ta un bon voorbeeld ku nan a usa, ku bo tin bo bèrdat, Mi bèrdat anto ku e bèrdat. Korekto. Ke men di anto e pushamentu di mi bèrdat einan a bira asina ke men si ami bis'é Arwan kuminsá bis'é, Netty bis'é, ken bis'é, ke men nos forma un klik asin i nos tur kuminsá bisa si pero na Eisen ta na blou e ta bisti, bo ta krea un Mester ta loke e bèrdat ta e paso ta bai Morgan ku viral. no nan ta bon kuné, Eksaktamente. nan ta bon ku nan tanta. Bo komprendé? Anto e koi ta e peligroso di loke Netty ta bisa pa bo bisa E gai ta un pedofil. Sí. Un observacion mi tin ta cu awor aki en total ta cinco mucha homber caba. Sí. Ke men, un hende por gaña, e di dos por bin purba, e di tres, e di cuater, e di cinco, ami ta tuma na cuenta tambe cu sali bin gaña of sali bin papia ta ta berguensa pa bo mes tambe. Dus mi no sa, esey ta pone mi cuestiona. Pero mind you si, hè, atrobe, hè? Si. Ok. Cu e dos gainan akinan, cu awor akinan ta den e documentario, Si. un di nan sigur a declara prome den corte, anto Si. como key witness eigenlijk Aha. durante dje caso, completamente Un otro contrali di loke ke ta bisando woki. Si. Bo, dus un dado momento bo ta bisa, ok, woki ta Ongeloofwaardig sinku hende ta. sali, ke mi dado momento mi ta manera sea bon, Si. sinku hende, pero anto ke men di bou di huramentashon el a hasi e koe, hè. Ke men un dado momento bo ta manera van, i los for djesei, bo ta bisa sinku hende sali, pero bo tin ku wak aya banda tambe e kantidat di hendenan ku ta ta eigenlijk un tiki den mesun situashon ku e sinkunan aki ku ta sali bisa, no, pero e kos ku boso ta bisando einan, U no ta berdad. Bo ta comprende kico mi kier? Sí. Hopi hende a cuestiona e hecho cu Oprah Winfrey a duna nan un plataforma. Anto, einanan mi di, wow, Oprah ta un hende cu semper tabata hopi cauteloso kico e ta duna un plataforma, kico no. Pero ta loke cu nos a cabi bisa hoy no. Sí. Ta bini loke cu Aaron ta bisa, Off ah si, camera. pero door di, loke Netty bisa no, ah si, pero door di cu ta Netty di, anto cu ta, cu ta Song di, cu ta Aaron di, no, anto ri na lo mester Ki boso ta tas. pensa di e hecho ey cu Oprah a duna, duna nan un Wak. plataforma? Child sexual abuse, even the word abuse lacks accuracy. I've been saying this for years and years and years that it's confusing the word abuse when you say sexual abuse because as you just saw in uh, Leaving Netherland, that as young boys, these two men did not feel abuse until much later on in life. Ami tin problema kuné. Mi, Ok. mi no, mi, ta- mi, mi tin problema ku loke Ok. ku Oprah hasi. Dikon? Breve. Paso nun dado momento, bo, wak, Mi mi punto ta eigenlijk su su motivacion cu el a usa, I can understand that, pero como Oprah Winfrey mi no sa si le mester ta ta sinta eynan. Su motivacion ta e kier a raise awareness riba child molestation. Sí, y no Michael Jackson. Juist, Pero Michael Jackson ta involucra den e den esaki. Aroan, ki kiko abo ta pensa di hecho Mi ta cu. mi ta mi ta sluit mi mes aan cu cu Morgan. Paso bo por as ku ta ku ta ègt bo ke bo ke bo ke raise un awareness, bo por hasié di 100.000 otro forma ku no ta touch e e e Michael parti Jackson aki. Pero bo wak, e e kos ku pa mi ta hopi ki den hinter e kokitano, e gai no ta na bida, bro. That man Sí. can Mi talk. di e no Esei. por defendé su Esei. mes. Ke men di, Bo ke men esei ta esei ta un kos Esei. pa mi ku na dado momento mi ta manera van, you should have not done that, Sí. Oprah. Anto, Pasobra ora ki bo bo bin sa ku dilanti, e no ta na bida, ora ki bo bin dilanti, pecho ku kisas bo ta bisa bo tin un yu, Bo ta rekordá sierto kosnan wak. E momentum ku nan a bin dilanti anto wak ki social media por hasi no, ku djis el a papia kos i ya kaba wor aki e gana aki bo ta bisa ku bo no ta bai bo no hasié pa sèn ni nada pero e wor aki rònt mundu bo tin talk show ta invitá bo pa bo bai papia over di henter e situatie aki. I nan Ke ta mende yando bo a bira sèn. famous Nan ta yando sèn si kaba. anto bo a bira famous from zero to in Pero kòrda bon wak. E e e hecho ku ta Michael Jackson ta bezig ta dem e loke ku ta e subject ku ta pedofilia. Right? But mi sa si bo ta si bo ke mi boso train e e Michael Jackson atrobe. Bo ta komprende ke mi ke men? So. Pero pero atrobe ya. Bo por a wak den balance loke nan ta papia ku ya atrobe historia di Michael Jackson atrobe ami ta bisa te na ami ta in the middle. Bo komprende? Pa ami, ami ta in the middle manera Nert ta bisa. Zolang bo no tin prueba bo no por Si mi no por tuma un desishon. Pasobra sèn sigur sigur ta un ròl den e kos di papia. Tur esei nos ta keda toka Michael Jackson gewoon komo DJ ami na radio tambe fiesta. Esei ta bay bira mi siguiente pregunta. Despues dje break. Kiko bo ta pensa, Michael Jackson tabata un pedofil si of no? Pa un hende muhé, su produktonan di beyesa ku ta yud'é lusi i su produktonan pa su kuido personal ta hopi importante. Ami sigur ta apresiá ora mi por drenta un kaminda i haña tur loke mi mester. Anto e kos di mas importante, beyesa mester ta pagabel. P'esei bo ta topa mi hopi den Lucky Cosmetics. Ami ta Natalie Antonia y mi tambe ta fiel cliente di Lucky Cosmetics. Beyesa ta na bo alcance cu Lucky Cosmetics. Morrison, nos a kaba di kombersá fo'i diferente ángulo. Finalmente, Morrison i Xenia, kiko bo ta pensa, Michael Jackson tabata un pedofil sí òf nò? Mi ta kontestá bo asina aki. Oké. Michael Jackson ta morto. Ami, mi no ta, mi no por duna un opinion derover. Loke mi a siña for di e dokumental ku su bida, mi ta purba saka loke ku Una kos ta bai robes, kiko ami di ku tene kuenta kuné pa ku guia di mi yu den futuro? Anto, sierto kosnan ku nos tin ku tene kuenta kuné aki nan mes na Kòrsou. E mensahe ku e kos aki a trese, kiko el a lanta anto pa abo komo mayor tene kuenta kuné ku por tiene asina ta kana ku ta bèrdat si òf nò esei pa mi no ta e ku tiene asina ta kana anto kon abo por tene kuenta pa bo yu òf bo ser kerí no haña òf pasa den eksperensianan asina aki. Kon bo por evit'é mas tantu? E mensahe ku e tin tras di dje, e loke ku el a lanta, e awareness ku el a lanta, esei pa mi ta hopi mas importante ku nos por praktik'é aki i pa bo ku bo famia eigentlik. Esei pa mi ta mas importante. Netty, Michael Jackson pa pa abo ta un pedofil sí òf nò? Dikon? Si no tin prueba, nos tabata pará akinan kaba un par di aña pasá. No a sali nada for di dje, el a paga hende, nos no sa ku ta pa silensiá nan pa bèrdat òf silensiá nan pa leave me alone. Pa please, paso nos sa ku Michael ta un gai schuw, e ta e ta weird, e ta straño, paso un hende ku hasi tantu operashon asina pa kambia su mes, so nunka e no tabata satisfecho ku su mes. Nos tur lo por tin hopi opinion riba esei, pero e tabata un gai straño. E tabata un gai ku tabata kana ku maskarada, tin ora skondí, tin ora e tabata sinta banda di bobonsa mes bistí na un muhé bieu. Ke men e tabata un gai ku ku si weird anto ku kier ku kier tabata left alone. Anto por ta ta den e kuadro ei el a paga tambe. Mi no sa. E ta morto. Anto, si mi no tin prueba, pa ami, no. Ok. Arawan. Mi ta bisa mesun ko, solang ku no tin prueba fiho ku ta mustra ku ta asina e kosnan bai, ami sintá na Kòrsou aki no por bisa ku Michael Jackson morto derá te na Merka ya ta un pedofil ke men di. Tabata. Òf tabata ta un pedofil ke men di. Ami sigur no por bisa, ey no, e tabata. Ke men ta ora sali na klas si tabata ta asina, ya, enton ora nos ta ban wak ki ta bay bira e next na Modi Papia. Morgan, bo konklushon? Not guilty until proven. Na tres okashon el a keda, el a keda. Not guilty until proven. Awor wak, tin un un kos going on awor aki ku ta e boikotmentu di su músika. Mi opinion personal ta ku ni maske ku e ta tin un defisiensia psikoseksual, si el a mishi ku e muchanan mes òf laga, su músika mester keda apart si for di su defisiensia te na ora mes esei tabata un realidat. Ami no ta haña ta nesesario pa pa bai boikot su músika awor aki. Ki ta boso opinion di esaki? Pa boikot su músika? No. Ami ta ami ta bisa no, ke mende boso trobe manera bo ta bisa nan, ta ta su kreashon, ke mende ta los for di eigenlijk e. Tin hende ta bisa ku Pero si. mind you si, hè, mind you si ku ora bo ta e e e business ei ta un atrobe, ke mende eigenlijk si bo ripara bon awe nochi henter e ora e liña kora ta keda sèn si no. Ke mende na momento e business ei atrobe ta Sèn, ruman. Ke men di e streaming business ku tin kinan ta hopi sèn ta lora. Si bo bisa no na momento. Pero Morgan, laga nos papia un tiki mas kla. Si nan ke mute su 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 ke men atrobe ta bo ta bo ta hurt. Laga nos papia un tiki mas kla, Morgan. Bo ta insinua dus ku lo tin bigger Klaro ku tin bigger no. moves pa baha su kantidat di streaming. Ku tin, wak, Por mesun ta kos bo tin, komo meta no, esei. no, wak, bo tin ku mir'é komo pa baha su kantidat di streaming. Bo tin ku mir'é eigenlijk den su assets, den su, den su power finansiero eigenlijk ke tin. Ta mesun kos ku a sosodé ku Prince tambe ku su kas diskera, ku na momento a disidí, tende, mi ke own rights di mi propio temanan. R. Kelly tin e mesun problema, por ehempel, ku su kas iskera riba I Believe I Can Fly. E no ta DJ, e no ta gana sèn ke koi. Ke men di, bo tin ku, anto, si mi ke hurt e hende, si mi por kòrta su streamnan di income òf si mi por afektá su streamnan di income, ta e kaminda ku mas bo ta, ke men di, e liña kòrá ta keda sèn no nada momento no. Dus, si bo ta bisa, ami ta bisa, no. Ke men di, No, no, no mishi ku eigenlijk su loke ta, loke ta e, e creacion y nan keda Arwan. tuma su musica. O sea, e pregunta ku. Y no solamente pa Michael Jackson, pa R. Kelly tambe. Ke Juist. e ko di mute R. Kelly nan mi ta full contra di dje. Si, Ta ami net esei, tambe. net esei mi ta bisa. Separá e kosnan for di otro. Toevallig poko dia mi ta un app di un oyente di nos radio ku ta bisa mi si pakiko ta tabata mi hinta anto Monty, mi kolega ku ta traha prome ku mi tabata tokando R. Kelly. Pakiko Monty ta toka R. Kelly si R. Kelly ta mishi ku mucha ku kos ei? Mi di ku ne, mi no sa ku R. Kelly a mishi ku mucha. Si R. Kelly a mishi ku mucha mes, e tin ku bai será whatsoever. Ta apart for di e muzik ku ami, abo i nos tur semper a haña bon. Sí. Nos no por mengua na nos, ke e muzik no sigui sona gewoon. Sí. Komo DJ, tantu na radio komo na fiesta, ami no por sai toka Michael Jackson. Paso, Por ta abo komo un oyente si no ke tendele, pero e si komo oyente si tin ainda no Michael Jackson. Of un Destination Wedding ku mi a toka ta bisa mi toka Michael Jackson ke men di bo no tin ku mengua nan dos. E e parti di su muzik ta apart, e parti di su bida privá si ta asina si of no ta apart for di e kos ei. Full di akuerdo. Netty. Komo un lover di añanan ochenta? Never. Paso e su su musica ta bon si. Como un ruman, como un ruman Janet, como Janet, como Janet me por. Keme e koe ta con un struggle como locutor, bo no sa kico bo scohe, tin asina bon, asina hopi pieza bon. Bo, Marison. No, sowieso esey bo por hacié. Ke men di eigenlijk bo tin ku wak ku e creacion, e loke el a el a duna mundu, bo por bai mar'é pa e loke ku ta pasando awor aki. Pero bon, e guy ke revoluciona mundo completo, si e, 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 e musica pop, anto bin cu cancionnan, cu letranan, cu mensahenan hopi profundo, anto bo no por bai haci algo sin di. Dus ami ta helemaal eens, helemaal contra esey. Ami ke clausura bisando tambe esey, laga nos separa e cosnan, anto muy principalmente mi ta hopi gradecido cu mi por a explora e tema aki ku un kayon di panel asina aki ku a literalmente biba e euforia di di Michael Jackson. So nan, pa tur informashon ku ta riga den e programa aki, like nos Facebook page, anto mi ta spera ku otro siman bo ta atrobe. Bo a pèrdè un edishon? No wòri! Deskargá Cariflix i wak bèk tur edishon ora bo tin tempu.